Sslam ɛlikum, mselxir fell-awen. Sagi nuɣal-d le gratin à la viande hachée. Ḥwaǧeɣ kilu n lbaṭaṭa, yiwet n tebṣelt, snat tfednin ticcert neɣ tiskert, yiwet n tfelfelt tazeggaɣt, tayeḍ-nni orange, tayeḍ-nni vert, yiwet n tebṣelt, leḥcic-agi n ccerba, taṭumaṭact. Ad ruḥeɣ ad ten-id-ssirdeɣ akk, ad ten-id-gezmeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Giɣ-as leɛqaqer, les épices, giɣ-as ras lḥanut, curry, tta, poivre noir, ifelfel aberkan, ayennat. Giɣ-as akk cceṭṭaḥ, cceṭṭaḥ, cceṭṭaḥ akk seg-sen. Lḥaǧa yakk lli ad tgem i useqqi, nekk giɣ-as. Giɣ-as même, ayennat. Giɣ-as même les épices, ṭajin, xelṭeɣ-as. Tura ad ten-ǧǧeɣ ad wwen, lmelḥ, ad ten-ǧǧeɣ tura ad wwen. Ad sen-geɣ 2 cuillères de l'huile, snat tɣenǧayin n zzit. Ad ten-ǧǧeɣ ad wwen, mbeɛd ad s-rnuɣ la viande hachée. Ɣas lkusbar, azegzaw neɣ coriandre. Ad ten-ǧǧeɣ ad wwen, mbeɛd ad s-rnuɣ la viande hachée. Ɣas 250 grammes la viande hachée. Rnuɣ ɣer daxel. Gezmeɣ-tt, sqecreɣ-tt. Tura ad tt-rreɣ ɣer lmeqla ad teww. Giɣ-as l'huile d'olive, ad ssuɣ lbaṭaṭa fell-as, ad s-rnuɣ la viande, ad ssuɣ lbaṭaṭa, ad rnuɣ la viande. Xedmeɣ lbaṭaṭa, tura ad as-rnuɣ la viande hachée-nni akked les légumes. Giɣ-as la viande hachée, rniɣ-as cwiṭ ufermaj, tura ad as-rnuɣ lbaṭaṭa daɣen sufella. Ih, rniɣ-as lbaṭaṭa, tura ad d-rnuɣ la viande hachée-nni, ad s-t-rnuɣ akk akkagi sufella. Tura rniɣ-as akk la viande hachée, tura ad as-rnuɣ ayennat, afermaj. Tura ad tt-rreɣ ɣer lfur. Ad d-ifsi kan ufermaj-agi, kulci yewwa. Ad d-ifsi ufermaj-agi, ad t-id-kkseɣ. Atta tura tewwa-d, ad wen-tt-id-gezmeɣ, ad tt-twalim. Atta tura gezmeɣ-awen-tt-id, muqel amek d-teffeɣ. Teffeɣ-iyi-d telha. Même deg mi ẓidet mliḥ, siyit-tt-id ad twalim. Ǧǧiɣ-awen lehna, bqa ɛla xir. À la vidéo prochaine, ncallah. Bqa ɛla xir.